Escúchame, Kael. Esta medicina hará que la piel de Martina vuelva a su estado normal. Sin embargo, su fuerza está inestable. Necesitaré que traigas nieve antes de que pase la tormenta. Entendido. Hola, aquí Kael. ¿Qué sucede? Kael, ¿todo en orden? No. Tengo que apurarme. ¿Cómo pudo pasar esto ahora? Por favor, resistan. Ya voy. Toma esto. Vaya que no duras nada, Bruce. Pensé que eras un gran reto. Se supone que tú eras el Ranger del hielo, Bruce. Me das pena, así que... Bruce, ¿te encuentras bien? Déjame ayudarte. Gracias, Amelia. Creí que no me levantaría. Ya estás conmigo. Entonces, vamos. ¡Rayos! Ahora llegaste tú, Amelia. Es hora de pelear de... Bruce, ve a ayudar a Lara. Me encargaré de Evelyn yo sola. Pero... ¡Hazlo! Bien, Evelyn. Trataré de detenerte para curarte, así que enfréntame si puedes. Suki, activar garras afiladas. Tranquila, estoy aquí. Voy a sacarte de esto. Duele mucho, Bruce. Ya lo sé, respira. No te suelto, ¿de acuerdo? Aguanta conmigo. Cuida, Lara. Déjame que cierre esta puerta y te llevo a la habitación así. ¿A dónde crees que vas, Bruce, con tanta prisa?